Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere orijinali çok ünlü bir markaya ait olan ve çok yüksek fiyatlara satılan ahşap burslu çok şık bir çantanın adım adım yapımını anlatacağım. Son derece kolay ve de örmesi zevkli bir model. İnanın bir günde rahatlıkla örüp bitirebileceğiniz bir model. Ben orijinalindeki gibi siyah ve hasır rengi rafya ip kullandım. Sizler farklı renkler kullanabileceğiniz gibi pamuklu ipler, koton ipler, kağıt ipler yahut makrome ipleri de kullanabilirsiniz. Hatta ben en kısa zamanda yünlü ip kullanarak da bu modeli örmeyi planlıyorum. Malum sonbahar mevsimindeyiz. Sonbaharın renkleri ile de bu çanta muhteşem olur. Hem işlevselliği hem de çantaların daha uzun ömürlü olmasından dolayı ben çantalarımı çoğunlukla astarlı olarak kullanmayı tercih ediyorum. Ama siz astarlamadan da kullanabilirsiniz tabii ki, tercih sizin. Şu şekilde size bir astarımı da göstermiş olayım. Bu arada hem siyah hem de hasır rengi rafya ipten 100'er gram ip kullandım. Yani toplamda 200 gram ip kullanmış oldum. Umarım faydalı bir video olur. Detaylara geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olup videomu beğenir ve de yorum bırakabilirseniz çok mutlu olurum. Hazırsak haydi başlayalım. Bu çanta modelinde kalın dokulu bir rafya ipi kullandım. Çantanın orijinalinde olduğu gibi siyah ve hasır rengi ip tercih ettim. Siz istediğiniz ip türü ya da rengi kullanabilirsiniz. Burs olarak da yine orijinalinde olduğu gibi şu şekilde bir siyah burs tercih ettim. Bursum 25 santim arkadaşlar. Şu kenarından bu kenarına olan uzunluğu 25 santim. Tığ numarası olarak da benim elim biraz sıkı açıkçası. Bu sebeple 5 numara tığ kullanacağım. Şimdi 12 adet zincir çekerek çantamıza başlayalım. Çantamızda temel renk, asıl temel renk siyah etrafına dönüyor. Bu sebeple bursumuz da siyah renk. Dolayısıyla biz modelimize siyah renkle başlayacağız. Şimdi 12 adet zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. İlk zincirimi çekiyorum ve bu zinciri saymıyorum. Bu her zaman için benim kitleme amaçlı kullandım. Daha doğrusu hepimizin kitleme amaçlı kullandığı bir zincir. Bakın bu şekilde birinci zincirimi kilitliyorum. Şimdi 12 adet zincir çekeceğim ve bu zincirler lütfen çok sık olmasın. 1, 2, 3, 4, 11, 12. Evet arkadaşlar 12 adet zincirimi çektim. Şimdi 4 adet zincir atlayarak pardon 3 adet zincir atlayarak 4. zincir batıyorum. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3 4. zincirim ve bunu ters çeviriyorum. 4. zincirime öncelikle tığımın üzerine bir tane ilmek alıp 4. zincirime batıyorum ve bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu bir. Bu şekilde bir. Ve 2. Evet arkadaşlar. Hemen 1, 2 zincir sayıp 3. zincirime yine batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve çıkardığım ilmeği tığımdaki ilmekten kaydırıyorum. Hemen ardından 3 adet zincir çekiyorum. 2, 3 ve az önceki boşluğa 3 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, bu da
üçüncü ikili trabzanım. Hemen ardından yine 1, 2, 3 zincir sayıyorum. 2 zincire atlayıp 3. zincirime girip bir adet ilmek alıyorum ve ilmeği tığımda bekletiyorum. Hemen çünkü diğer renk ipime geçeceğim bu aşamada. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Hemen diğer ipime geçiyorum. Diğer ipimden şöyle bir adet sık iğne yapmış oluyorum. Şu ipi çok kısa bırakmayın arkadaşlar. Hemen ardından 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum ve hemen örgümü çeviriyorum. Bu kısa ipi siyah iple bağlıyorum ki açılmasın. Bakın hemen ilk ilmek gevşemeye başladı bile. Ve siyah ipimi kesiyorum. Şimdi bu sırada artık hasır rengi ipimizle devam edeceğiz arkadaşlar. Ne yaptık? 3 adet zincirle yukarı çıktık. 1, 2, bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Çünkü en altta çektiğimi sık iğne olarak saydım. Şimdi ipimin üstüne bir adet, tığımın üstüne bir adet ip alıyorum ve boşluğu size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar şu boşluk. Şu boşluğa 3 adet ikili trabzan yapacağız. 1, 2 ve 3. Evet. Şimdi arkadaşlar önümüze çıkan 1, 2, 3 adet ikili trabzan var. Onları atlayıp bakın en başta 3 adet zincir çekmiştik. O zincirin boşluğuna, şu ara boşluğa batıyorum ve ipimi buradan kaydırıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen 3 adet zincirle yukarı çıkıyorum ve aynı boşluğa 3 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle bir göstermek istiyorum size arkadaşlar. Hemen bu sırayı da bitireceğiz. Hemen bakın yine karşıma 3 adet ikili trabzan çıkıyor. Yine bunlara atlayıp en son en başta 3 adet zincir çekmiştim. Yine onun arasına batıp bir ilmek alıp bakın yine bekletiyorum. Çünkü hemen siyah ipe geçeceğim. Örnek bu şekilde arkadaşlar. Model bu şekilde. Evet. Sık iğnemi siyah iple kapatıyorum. Bunu biraz kısa tuttum yalnız. Biraz uzatayım. Daha sonradan ipi gizlerken sıkıntı olmasın. Hemen bakın gevşemeye başladı bile. Hemen 3 adet 1, 2, 3 adet zincirimi çekip örgümü çevireceğim. Ama öncesinde siyah ipimle 5 ipimi birbirine bağlayacağım ki gevşeme olmasın. Evet arkadaşlar bu şekilde. Hemen yine örneğimi çeviriyorum. Bakın karşıma gelen ilk boşluğa buraya. Yine 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Bu 1. Bu 2. Bu da 3.
Bakın bu şekilde. Hemen karşıma gelen 3 adet ikili trabzana atlayıp sondaki çekmiş olduğum 3 adet zincirin arasına girip bir adet kaydırma yapıyorum. Bakın arkadaşlar, aralarda örneğimizi bağlarken kaydırmayla bağlıyoruz. Ama iki başta sık iğneyle. Bakın kaydırmamızı yaptık. Şimdi 3 adet zincirimizi çekelim. 2, bu da 3. Hemen tığımın üzerine bir adet ip alıp ne yapıyordum? Aynı boşluğa 3 adet ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Sıra sonuna geldik. Hemen görmüş olduğumuz 3 adet zincirin arasındaki boşluğa girip önündeki boşluğa girip bekletiyorum. Hemen çünkü yine rengimi değiştireceğim. Şu şekilde. Buradan kesmemişim. Ben kesmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Siz isterseniz kesmeyebilirsiniz. Bana daha rahat geliyor çünkü kesmek. Hemen ipimi değiştiriyorum. Şöyle aradan geçirelim. Bakın geçirdik. Hemen 3 adet zincirimi şunu biraz uzatayım da evet. Hemen 3 adet 1 2 3 adet zincirimi çekip şuraya da düğümümü atıp örneğimi ters çevireceğim. İpimi de keseyim. Evet. Örneğimizi yine çevirdik. Evet. Yine arkadaşlar hemen önümüzdeki boşluğa 3 adet ikili trabzan yapacağız. Hemen tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz ve boşluğumuza girip ilmeğimizi çekip ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanı bilmeyen arkadaşlarım için şu şekilde tığımın üzerine bir adet ipimi alıyorum. Boşluğa girip bir adet ip alıyorum. İlk 2 ilmeği tek seferde, sonraki ikinci ilmeği tek seferde çekmek suretiyle ikili trabzan yapıyorum. Evet, üçüncü ikili trabzanımızı yapalım. Hemen ne yapıyorduk? 3 adet karşımıza çıkan ikili trabzanı atlayıp zincirin 3 adet çekmiş olduğumuz zincirin hemen önündeki boşluğa girip kaydırma yapıyorduk. Ne dedik? Ortalarda kaydırma şeklinde yapıyoruz. İki kenarda arkadaşlar sık iğne şeklinde. Bu sırayı gösterip 2, 3, bakın tığımın üzerine bir adet ipimi aldım. Birinci ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. Ve üçüncü ikili trabzanım. Hemen ne dedik? Karşımıza çıkan 3 adet ikili trabzanı atlayıp 3 adet zincirin olduğu boşluğa giriyoruz ve burada artık sık iğne yapacağız. Buradan sonra arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Bu bizim tabanımız. Birkaç sıra örelim. Bunu kaç sıra öreceğime dair açıkçası şu an için çok bir fikrim yok. Çünkü bursuma göre örmeye devam edeceğim. Örüp size kaç sıra ördüğüme dair bilgisini vereceğim.
Evet arkadaşlar, ben çantamın tabanını yeteri kadar ördüm. Hemen bursumda size ölçüsünü göstermek istiyorum. Bakın bursum benim 25 santimlik bir burstu. Tabanımızı bursumuzun üzerine bıraktığımız zaman bakın şu şekilde çok fazla taşma yapmaması gerekiyor. Küçük de olmaması gerekiyor, aşırı büyük de olmaması gerekiyor. Bakın benim tabanım yaklaşık 1 santim kadar fazla görünüyor. Bu hiç sıkıntı değil çünkü şimdi çerçeve yapacağımız için zaten tabanı bu toparlayacak. Bursumuzla ölçüleri açıkçası bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ben hemen size tabanımın ölçülerini de bir vermek istiyorum. Benim ipim videonun en başında söylediğim gibi kalınca bir ip. Dolayısıyla sizler daha ince ipler kullanıyorsanız şayet bu ölçüleri baz alabilirsiniz. Bakın çantamın tabanımın daha doğrusu boyu yaklaşık 27 santim oldu. Bursum da benim 25 santimdi. Eni, tabanımın eni yaklaşık 8 santim. Şimdi biz hatırlarsanız eğer modelin en başında 2 örnek olarak başladık. Eğer ipiniz daha ince ise buna 2 değil 3 örnek olarak da başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin ipinizin kalınlığıyla, inceliğiyle alakalı. Şimdi çerçeveyi nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum size. Çerçeveyi yapmak için açık renk ipimizle devam edeceğiz. Yalnız bunu unutmayın çünkü bizim bursumuz siyah renk olduğu için biz siyahla çantamızı bitireceğiz. Dolayısıyla çerçevemizi açık renkle yapmamız gerekiyor. Bakın son siyah sırasını bak, siyahı da söyleyeyim size arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra siyah yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra da hasır rengi yaptım. Bakın hemen siyah rafya ipimin 10. sırasında normal nasıl örüyorsak o şekilde ördük. Bakın 3 adet zincirimizin olduğu noktadayız. Burada ne yapıyorduk? Hatırlarsanız hemen açık renk ipimize sık iğne ile geçiyorduk. Yine aynı şekilde açık renk ipimize geçeceğiz. Ama artık bu aşamadan sonra iplerimizi kesmiyoruz. Bakın açık renk ipimize hemen geçelim ve 3 adet zincirimizi hemen çekelim. 2, 3. Hemen ipimizi de çevirip bağlayalım genişleme yapmaması için. Şöyle bana biraz ters geldi ama evet bu şekilde. Ben daha sonradan hep tek düğüm atmıştım bunları hatırlarsanız. Daha sonradan bunları çift düğüme çevirdim. Bilginiz olsun. Çünkü gevşeme yapmaya başlamıştı. Bakın örneğimize nasıl devam ediyorduk? Bir ters bir düz şeklinde devam ediyorduk. 3 adet zincirimizi çektik. Hemen örgümüzün diğer tarafını çeviriyoruz. Bu arada siyah ipi ördüğümüz zaman çantamızın ters tarafı oluyor. Açık renk ipimizi ördüğümüz zaman çantamızın düz tarafı oluyor. Bunu da aklımızda tutalım. Ne yapıyorduk? Bundan sonra çerçeveyi sonuna kadar sizle birlikte yapacağım. Çünkü bir püf nokta var. Hemen normal şekilde örüyorum. Tığımın üzerine bir adet ipimi aldım ve bakın şu noktaya hemen girip 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bu bir, şöyle 2, pardon bir saniye, 1, 2, bu da üçüncü trabzanım. Hemen devam ediyorum. Önümdeki 3 adet ikili trabzana atlayıp 3 adet zincirin olduğu şuradaki boşluğa giriyorum ve bir adet kaydırma yapıyorum. Hemen 3 adet zincirimi çekiyorum ve yeniden 2 adet pardon 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bu ikinci trabzanım. Bu da benim üçüncü trabzanım. Şimdi normalde son üçlü zincirimizin, 3 adet zincirimizin olduğu noktaya girdiğimiz zaman hatırlarsanız sık iğne yapıyorduk. Ama bu defa artık yine kaydırma yapıyoruz. Evet, kaydırdık ve yine aynı noktaya 3 adet zincirimizi çektikten sonra
3 adet üçlü trabzanımızı, pardon, 3 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu 2. Bu da benim 3. ikili trabzanım. Hemen bakın dönüyorum. Hemen ilk gördüğüm yine 3 adet zincirin olduğu bölüme giriyorum. Bu arada iplerimi de artık gizlemeye başlayacağım. Hemen giriyorum ve bir adet kaydırma yapıyorum. Ardından hemen 3 adet zincir ve 3 adet ikili trabzan. Bir, ikinci trabzanım. Bu da benim 3. trabzanım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın hemen burada yine bir 3 adet zincirim var. Hemen ona yeniden kaydırma yapıyorum. Bu arada yine iplerimi gizlemeye devam ediyorum. Hemen kaydırmamızı yapıyoruz. Şöyle ipimi bir miktar açmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Üç adet zincirimi çekiyorum. Her boşluğu, her 3 adet zincirin olduğu boşluğu tek tek örneğimdeki gibi dolduracağım. Çerçevemiz bu şekilde. Birinci trabzanım. Benim ikinci trabzanım. Bu da benim 3. ikili trabzanım. Devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar bakın birinci sırayı bitirdik. Hemen ikinci sıramız olan uzun kenarı yapıyoruz. Hemen devam ediyoruz. Bakın şuradaki 3 adet zincire yine batıyorum ve bir adet sık iğne yapıyorum. Hemen 3 adet zincirimi çekiyorum. 3 ve 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen devam ediyorum. Şuradaki yine üçlü, bakın şöyle göstereyim size. Yine 3 adet zincirimin olduğu şu boşluğa girip hemen kaydırmamı yapıyorum. Evet. Ve 3 adet zincirimi çekiyorum. 2, 3. zincirim. İkili trabzanımın birincisi, ikinci trabzanım ve bu da benim 3. trabzanım. Hemen devam ediyorum bir sonraki boşluğa. Bakın arkadaşlar, nerede bizim zincirimiz? Bakın burada. Hemen buraya bir kaydırma yapıyorum. Kaydırmanın ardından hemen 3 adet zincir ve yine aynı noktaya, aynı boşluğa 3 adet ikili trabzan. İkinci ikili trabzanım ve 3. ikili trabzanım. Hemen devam ediyorum. Bir sonraki zincire kaydırma yapıyorum ve 3 adet zincirimi çekiyorum. Hemen birinci ikili trabzanım,
ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki 3 adet zincirin boşluğuna girip hemen kaydırmamı yapıp 3 adet zincirimi çekiyorum. Ve birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım, bu da benim üçüncü ikili trabzanım. Şurada arkadaşlar bir püf nokta var. Onun için videoyu kesmeden devam ediyorum. Bu çerçeveyi size bir komple göstermek istiyorum. Çünkü hata yapmamız durumunda bütün modelimiz bozulur açıkçası. Evet. Diğer 3 adet zincirim bakın burada. Hemen oraya girip bir adet kaydırma yapıp ardından hemen 3 adet zincirimi çekiyorum. Bakın bu arada iplerimi de gizledim. Bunları yine gizlemeye devam edeceğim. Örerek gizleyebildiklerimi gizliyorum. Bakın 3 adet zincirimizi çektik. Hemen birinci ikili trabzanımızı yapalım. Ardından ikinci ikili trabzanımızı yapalım. Ve sonuncu ikili trabzanımızı yapalım. Şimdi geldik en alttaki sıramıza. Bakın 3 adet zincirimiz burada. Hemen yine buraya girip bir adet kaydırma yapıyorum. Bakın arkadaşlar, normalde köşelerde biz hatırlarsanız sık iğne yapıyorduk. Artık sık iğne yapmıyoruz. Artık kaydırma yapıyoruz. Kaydırmamızı yaptık. Hemen 3 adet zincirimi çekiyorum. 2, 3. Birinci ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. Ve bu da son trabzanım. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bakın hemen karşıma burada 3 adet zincirim geliyor. Hemen buraya bir adet kaydırma yapıyorum. Bakın burası bizim örgümüze başladığımız nokta. Hemen 3 adet zincirimi çekiyorum. Bakın dikkat ederseniz döndüm artık yine kısa kenardayım. Buradaki kısa kenarı bitirmiştim. Şimdi buradaki kısa kenarı yapıyorum ve örgümüzün bütün esprisi burada başlıyor. Şimdi burada bir püf nokta var. Lütfen çok dikkatli izleyin burayı. Hemen bir ipimin tığımın üzerine ip alıyorum ve ikili trabzanımın birincisini yapıyorum. İkili trabzanımın ikincisini yapıyorum ve ikili trabzanımın sonuncusunu yapıyorum. Şimdi bakın burada da bir 3 adet zincir var. Hemen kaydırmamı yapıyorum. 3 adet zincirimi çekiyorum. Ve yine ikili trabzanlarımı hemen yapıyorum 3 adet şeklinde. Şimdi bakın arkadaşlar, çerçeveyi yaparken her iki karşılıklı tarafın birbirinin simetrisi olması gerekiyor. Şimdi bakın, kısa kenarda 2 adet motifimiz var. Hemen karşıdaki kısa kenarda yine 2 adet motifimiz var. Uzun kenarda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet motifimiz var. Bakın şöyle çevirdiğimiz zaman 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9 adet bizim üçlü zincirimiz var. Şimdi sadece bu 3 adet zincirlere motifimizi yaparsak bir motifimiz eksik kalıyor. Bakın buraya 10 yaptık. Buraya da 10 yapmamız gerekiyor. Çantamız ilerledikçe bu sefer çantamızda farklı yerlerde yamulmalar meydana gelir. Dolayısıyla burayı da bir ona eşitlememiz gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın burası bizim örneğimize başladığımız sıramız. Hemen şurada bir adet şöyle göstereyim boşluğumuz var. Hemen oraya bir adet kaydırma yapıyoruz. Motifimizi buraya yapacağız yani. Kaydırmamızı yaptık. Hemen 3 adet zincirimizi çekiyoruz. Ardından aynı boşluğa 3 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle bir, şöyle iki ve üç. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada da bu sırada da uzun uzun vaktinizi almak istemiyorum sizin. Bu sırada da yine aynı şekilde şuralarda bakın üçer adet zincirlerimiz var. Bu kenara yaptığımız işlemin aynısını komple bu kenara yapalım. En son burada size nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Sıra sonuna kadar neredeyse geldik arkadaşlar. Şu an 3 adet zincirimizin olduğu son boşluktayız. Burayı sizinle birlikte yapmak istiyorum. Hemen 3 adet zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine bir adet ilmeğimizi alıp boşluğumuza batıp bir adet ikili trabzan yaptık. Ardından ikinci ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ardından da son ikili trabzanımızı yaparak bu sırayı tamamlamış oluyoruz. Bakın şimdi. Şurada örneğimin altında 3 adet zincirime girmiş olduğum bir boşluk var. Bakın şu şekilde size göstermek istiyorum. Hemen şurada 3 adet ikili trabzanımı batmış olduğum bir boşluk var. Hemen o boşluğa girerek bir adet ilmek alıyorum ve tığımın üzerindeki ilmekten kaydırıyorum. Bağlamayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu örneğimiz ne dedik? Spiral şeklinde devam etmiyor. Bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde örüyoruz. Hemen örgümüzün diğer tarafını çeviriyoruz ve ipimizi de bu tarafa alıyoruz. Diğer tarafa alıyoruz. Örgümüzü de çevirdik. Karşımıza gelen ilk sık iğneye karşımıza gelen ilk boşluğa bir adet kaydırma yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa girip yine bir adet kaydırma yapıyoruz. Son boşluğa girip yine bir adet kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde bakın 3 adet zincirimize kadar ulaştık. Bu aşamada ne yapıyoruz? Burası örgümüzün ters tarafı. Hemen ipimizi ön tarafa alıyoruz ve siyah ipimizi artık arka tarafa alıyoruz. Arka tarafa aldıktan sonra bakın geride kaldı. Tığımı önünden alıp şu 3 adet zincirin olduğu boşluğa girip bir adet arkadan ilmek alıyorum ve tığımın üzerindeki ipimden kaydırıyorum. Evet, renk değişimini bu şekilde yapıyoruz. Hemen örneğimize devam ediyoruz. 3 adet zincir. Ne demiştik? Hemen aynı noktaya 3 adet ikili trabzan. Şöyle bir, 2, 3. Evet, modelimiz artık bu şekilde devam edecek. Ne yapıyoruz? Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Önümüze gelen 3 adet ikili trabzanı atlayıp zincirin yanındaki boşluğa hemen
tığımızı sokup bir adet ilmek alıyoruz ve tığımızın üzerindeki ilmekten kaydırıyoruz ve hemen 3 adet zincir çekiyoruz. 2, 3. Tığımızın üzerine yine ilmeğimizi alıyoruz. Bir adet ip alıyoruz ve hemen aynı boşluğa 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2. Bu da üçüncü trabzanım. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz ama öncelikle çantamızın bu tabanını ütülememiz gerekiyor buharlı ütüyle. Bu çantada kademeli ütü gerçekleştireceğiz. Tabanımızı öncelikle bir buharlı ütüyle ütüleyelim. Ondan sonra bu sırayı tamamlayalım. Sıra sonunda yeniden size bağlantıyı göstereceğim. Çünkü bu defa biraz daha farklı bir şekilde bağlantı yapacağız. Ütüleyelim, sıramızı örüp geri gelelim. Çantamı örmüş olduğum kadarıyla güzelce buharlı ütüyle tersten ütüledim. Siyah ipimle olan sıramı da tamamlayıp geldim arkadaşlar. Bakın şimdi siyah ipimizle örmüş olduğumuz sıranın sonuna geldik. Hemen bir birleştirme yapmamız gerekiyor. Bakın bir sonraki motif siyah olan şu motiften bahsediyorum. Bunun hemen alt kısmında bakın hasır rengi bir zincir var. O zincirin ortasından girip şöyle arka kanadındaki ipi alıyoruz. Ve hemen yine aynı zincirin bakın ayağında da bir adet ip var. Bu iki ipi birlikte alıyorum ve içinden bir adet ilmek geçiriyorum. Tığımdaki ipten kaydırıyorum. Bağlamamız bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir göstermek istiyorum size. Bakın şurada 2 adet ipten bahsediyorum. Bakın biri şu an ben siyah ipteyim. Hasır rengi ipin bakın olduğu şu arka ipten bahsediyorum. Arka kanattan bahsediyorum. Bir de hemen bunun yanındaki tam yine tersi renkte olan yani biri hasır rengi diğeri siyah renk olan 2 adet ipten bahsediyorum. Bakın şu ikisini bu şekilde alıyoruz. Hemen göstereyim size. Bakın tığımı buradaki hasır renk zincirin arasından geçiriyorum. Hem hasır rengi hem de siyah renk ipin arasından geçtim. İlmeğimi çıkardım ve hemen tığımdaki ipimden kaydırdım. Birleştirmeyi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sıraya geçeceğiz artık. Şimdi bir sonraki sıramız ne renk bizim? Hasır rengi. Öncelikle bakın şu karşımıza çıkan 3 adet ikili trabzanın tepe noktalarına hemen kaydırmamızı yapıyoruz. 1, 2, 3 adet kaydırmamızı yaptık. Bakın şimdi ipimi değiştireceğim. Yalnız ipi değiştirirken artık bu ipi öne almıyoruz. Yani işimizin bittiği ipi öne almıyoruz. Çünkü bu taraf bizim örgümüzün düz yüzeyi. Yani çantamızda dışta kalacak olan yüzey. İp geçişlerimizin bizim iç tarafta görünmesini istiyoruz. Bunu ne yaptık? İç tarafta bıraktık. Hemen alttan hasır rengi ipimi aldım. Ve bakın 3 adet bakın 3 adet zincirimin olduğu boşluğa geldim. Hemen buraya giriyorum. Bir adet ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Artık modelimize bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir farklı durum yok. 3 adet zincirimi çektim. Hemen ipimin üzerine, tığımın üzerine ipimi aldım ve boşluğa girip ikili trabzanımı yaptım. Hemen 2 adet daha trabzan yapıyorum. Çünkü örneğimiz bu şekilde 3 adet ikili trabzanımı tamamladım. Bakın ne yapıyoruz? Hemen bir sonraki 3 adet zincirin olduğu boşluğa girip kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar size. Sonra ne yapıyorduk? 3 adet zincirimizi hemen çekiyorduk. Birinci ikili trabzanım,
ikinci ikili trabzanım. Bu da benim son ikili trabzanım. Evet arkadaşlar, model bu şekilde devam ediyor. Ne dedik? Bir ters bir düzden örüyoruz sıra sonlarında. Az önce gösterdiğim gibi birleştirmelerimizi yapıyoruz. Artık bu aşamadan sonra çantamız yavaş yavaş bu şekilde yukarı dönmeye başlayacak. Bir miktar örüp tekrar geri gelelim. Evet arkadaşlar, çantam istediğim boya gelene kadar ördüm ve geldim. Bakın şu şekilde bir göstermek istiyorum size. Tabanımın etrafını hatırlarsanız bej rengi ipimle, hasır rengi ipimle bir sıra çerçeve yapmıştım. Bu çerçeveyi de dahil ederek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra yaptım. Ve son sıramı siyah iple bitireceğim. Bunun sebebi de arkadaşlar benim bursumun siyah renk olması. Şimdi size hemen çantamın ölçülerini de vermek istiyorum. Çantamın yüksekliği çerçeve de dahil 20 santim. Genişliği yaklaşık 42 santim. Şimdi arkadaşlar artık motif örmeyi bitireceğiz. Yalnız çantamızın etrafına bir sıra sık iğne geçeceğiz. Bunun sebebi de hem çantamızı şöyle bir toparlaması hem de aynı zamanda bakın bizim modelimiz böyle hani bir nevi dalga şeklinde geliyor. Bursumuzun içine hem bunu sağlıklı yerleştiremeyiz hem de düzgün durmaz. Bu sebeple bir sıra bir sık iğne geçeceğiz. Hemen bakın. Size bir göstermek istiyorum. Bakın siyah ipimin olduğu son motifimi ördüm ve hemen sıramı birleştirdim. Ardından ne yapıyorduk? Hatırlarsanız çantamızı bir düz taraftan bir de ters taraftan örüyorduk. Hemen çantamı çeviriyorum, ipimi arka tarafa alıyorum ve karşıma gelen 3 adet ikili trabzanın tepe noktasına girerek birer adet kaydırma yapıyorum. İkinci kaydırmam, bu da benim üçüncü kaydırmam. Bakın hemen karşıma 3 adet zincirin boşluğu geliyor. Hemen buraya da bir adet kaydırma yapıyorum. Normal koşullarda burada ipimizin rengini değiştiriyorduk hatırlarsanız. Artık bizim hasır rengi ipimizle bir ilişkimiz kalmadığı için bakın o ipimi de kestim. Hemen aynı boşluğun içerisine 4 adet sık iğne yapalım. Eğer sizin çantanız çok geniş olduysa arkadaşlar ağız bölümü siz bu sık iğne sayısını 3'e de düşürebilirsiniz. Bu benim galiba 3. sık iğnem oldu. Evet hemen 4.'yü de yapıyorum. Bakın hemen bir sonraki 3 adet zincirin olduğu boşluğa atlıyorum. Yine oraya 4 adet sık iğne yapıyorum. Bakın bu defa artık kaydırma yok. Direkt sık iğnelerimizi yapıyoruz. 3, dördüncü sık iğnem. Hemen bir sonraki 3 adet zincirin olduğu boşluğa geçip yine 4 adet sık iğnemizi yapıyoruz ve sıra sonuna kadar da bu şekilde gidiyoruz. Sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Size yeniden birleştirmeyi göstereceğim. Bakın arkadaşlar sıramızı tamamlamak üzereyiz. 3 adet zincirimizin olduğu son adet boşluktayız. Ne dedik? Hemen bu boşluğa giriyoruz ve 4 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Bu 1, bu 2, 3 ve 4. sık iğnem. Bakın arkadaşlar artık sık iğne yapacağımız herhangi bir boşluk kalmadı. Hemen önümüze gelen ilk boşluğa girerek bakın arkadaşlar tam da şu noktaya giriyorum. Şöyle bir adet ilmek alıyorum ve hemen tığımdaki ipten kaydırıyorum. Tığımdaki ilmekten kaydırıyorum ve bir adet zincir çekip ipimi hafif uzatıyorum ve hemen kesiyorum. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. İpimizi sıkıyoruz. Daha sonra bu ipleri gizleyeceğiz. Hatta hemen isterseniz göstereyim size. Bu aşamada artık ütüleme aşamasına geçeceğiz. Şöyle bakın şu şekilde gizleyin. Zaten buraya buz gelecek. Şöyle vaktinizi dediğim gibi çok fazla almak istemiyorum ipi gizleyerek. Şimdi bu aşamada artık çantamızı buharlı ütü ile muhakkak ütülüyoruz. Şayet astarlı kullanacaksanız çantanızı astarlamayı yapıp
ardından bursumuzu takalım. Astarlama yapmayacaksanız artık burs takmaya geçebilirsiniz. Ben çantama astar da yapacağım. Çantaları astarlı kullanmak çantanın ömrünü uzattığı gibi çok daha kullanışlı oluyor. Ama dediğim gibi astarlı kullanmak ya da kullanmamak tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben bu çanta için astarlama videosunu ekranın sağ tarafına ve de açıklamalar kısmını ekliyor olacağım. Çantamı ütüleyip ve de astarlayıp geri geleceğim ve sizlere bursumuzun takılışını göstereceğim. Çantamızı bitirdik. Buharlı ütüyle ütüledik. Astarımızı taktık. Geldik bursumuzu yerleştirmeye. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu bursum şöyle gördüğünüz gibi şuralarda vidalı kısımları var. Bursumuzu, çantamızı yerleştirirken ilk önce çantamızın şu kenar kısımlarından başlıyoruz arkadaşlar. Önce şu kenar kısımları yerleştireceğiz. Ben önceden buralara renkli ip taktım. Hani kenar kısımları size gösterebilmek için. Bakın orta noktaları da taktım şu şekilde. Şimdi bursumuzu yerleştirirken ne dedik? İlk önce kenar kısımdan başlıyoruz. Karşılıklı kenarları yerleştiriyoruz ilk önce ve vidalarımızı takıyoruz. Bakın vidalar şu şekilde. Bursumuzla birlikte geliyor. Birlikte satılıyor yani bunlar. Bakın şimdi bursumuzu yerleştirmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar ne dedik? Kenar kısımdan başlıyoruz dedik. Bursum benim çantama şu şekilde yerleşecek. Şu şekilde değil mi? Şimdi bakın şurada orta noktayı belirledim. Şöyle bir çevireyim daha rahat görün. Orta noktayı bakın belirledim. Şu orta noktanın şu vidaya paralel gelmesine dikkat ediyorum. Benim şöyle bir bursun içerisine çantamı yerleştirmek için aletim var. Sizler makastan da faydalanabilirsiniz. Bu aletin ne olduğunu merak edenler arkadaşlar, bu manikür yapımında kullanılan bir alet ve kuaför malzemeleri satan yerlerden bulabilirsiniz. Ama çok gerekli mi? Değil. Dediğim gibi bir makas da kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, hatta bir çok keskin olmayan meyve bıçakları var. Onları dahi kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ne dedik? Şu kısmın şu demire denk gelmesine dikkat edeceğim önce. Ve yerleştirmek çok basit. Onun dışında bakın şu şekilde tuttum. Hemen çantamı bakın şuradaki boşluğun içerisine itiyorum. Şöyle ilk önce ne dedik? Köşeleri yerleştiriyoruz. Karşılıklı köşeleri yerleştirdikten sonra işimiz kolay. Arkadaşlar iyice çantanızı bursunuzun içerisine yerleştirin. İyice itin. Bakın şu şekilde itiyorum. Evet, iyice yerleşti bence. Ve vida hemen takın. Çünkü çıkma eğiliminde çanta bursun içerisinden. Bakın ne dedik? Bu vidalar bursumuzla birlikte geliyor dedik. Hemen ona uygun bir tornavida yardımıyla bakın şu şekilde hemen vidalıyoruz. Evet. Sonuna kadar güzelce vidalayın arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer vidamızı alalım. Yine bir yalnız şurayı kontrol etmek istiyorum. Çıkmış olma olasılığına binaen. Evet. Hemen yine vidamı takıyorum. Ve ardından vidalıyorum. Hemen ne dedik arkadaşlar? Karşılıklı kenarları vidalıyoruz dedik. İlk önce karşılıklı kenarları takıyoruz dedik. Bakın kenarın orta noktasını belirlemiştim zaten. Hemen bunu yine şu vidanın hizasına getiriyorum.
Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Şunun tam karşısına gelmesine dikkat edin. Yoksa bursunuz düzgün bir şekilde takılmış olmaz. Şurayı da şöyle itelim. Bursumuzun içerisine. Evet. Aslında arkadaşlar yerleştirmek hiç zor değil. Ben sadece şu an kameraya göstererek yapmaya çalıştığım için bu beni biraz aksatıyor. Yoksa hiç zor bir işlem değil. Ve ipimiz de çok kolay, çantamız da çok kolay bursumuzun arasına giriyor. Ben sadece hem kamerayı göstermeye çalışıyorum, diğer taraftan masayı sallamamaya çalışıyorum, kamera sallanmasın diye. Bakın şu şekilde. Evet. Şöyle diğerini de takayım. Vidayı sona kadar götürün arkadaşlar. Şimdi bakın. Geri kalan işimiz artık çok kolay. Bakın. Şu orta noktayı da işaretledim ben. Şu orta noktamız şurayı geçmeyecek şekilde artık bursumuzu yavaş yavaş çantamızı yavaş yavaş şu şekilde bursumuzun içerisine yerleştirelim. Burayı da işaretledim ki hani bir kayma mayma olursa dikkat edelim diye. Şimdi arkadaşlar tarif ettiğim şekilde bursumuzu yerleştirelim. Ardından bitmiş halini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, çantamızın astarını hazırlayıp çantamıza diktik. Bursumuzu da taktık. Dolayısıyla çantamızı artık tamamlamış olduk. Çok şık ve çok güzel bir çanta oldu. Bakın şu şekilde size astarını da göstermek istiyorum. Ben bu defa astara cep dikmedim arkadaşlar. Çünkü cep olduğu zaman haliyle cebe bir şeyler konacak ve çantanın şu bölgelerinde potluk meydana gelebilirdi. Bu sebeple cep dikmek istemedim ben. Bir günde örebileceğiniz kadar kolay ve de örmesi çok keyif verici bir çantaydı. Umarım sizler de denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa şayet yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Bir sonraki videoya kadar. Hoşça kalın.